Oljuštite šargarepu i krupno isecite. Krupno isecite luk. Isecite papriku. Juneće rebra namažite maslinovim uljem. Usolite i pobiberite rebra i dobro ih utrljajte. Na maslacu propržite rebra sa svih strana dok ne porumene. Na istoj masnoći kratko propržite povrće. Maslinovim uljem podmažite posudu. Ja sam ovdje koristio zemljanu šerpu zapremine 4 do 5 litara. Na dno posude izručite povrće, a preko njega poređajte propržena rebra. Dodajte jednu kašiku paradajz pirea. Nalijte crveno vino tako da prekrije svo meso. Ubacite 2 grančice ruzmarina. Ubacite šerpu u hladnu rernu, a potom na 180 stepeni krčkajte bar 3 sata. Kompletan recept je u opisu. Sačuvajte ga i podelite sa nekim za koga mislite da bi voleo da proba ovakva rebarca. Zapratite moj kanal za još recepata iz zemljanog posuđa.